Halo, dengan Mamang Review. Kali ini kita akan coba melakukan tutorial pemasangan SSD di Mac Mini 2014. SSD yang dipergunakan adalah seri SSD NVMe PCIe Gen 3 M.2. Lalu peralatan yang dipergunakan adalah obeng T6 atau TX6 yang memiliki lubang di tengahnya. Selain itu juga kita membutuhkan puller untuk membuka kunci Mac Mini, di mana kuncian ini baru di seri 2014. Anda hanya cukup mencongkelnya saja, lalu membukanya dengan obeng, dan selanjutnya silahkan saksikan video kami. Terima kasih.